zambiri zikuchitika lero lino pa 12 May 2025 tati tikupasireni satane wankhani ziwiri zimene zikumveka kuti zachitika Zulu pa 11 May 2025. Zulu chipani cha DPP chidali ndi msonkhano ku Ntchisi. Zulu lomweronso akuti chipani cha MCP chinali ndi ma primaries ku Mzimba kumeneku ndi ku constituency ya Amumba, ndipo video imene mukuonerayo zimenezo zidali zikuchitika ku constituency imeneyi. Koma chodabwisa akuti ma primaries amenewa Amumba samawaziwa, ndipo Amumba kudali kulibeko, iwowa ali ku London, ndipo adangodabwa ataona news zikulemba kuti iwowa aluza ma primaries. Koma pomwe iwowa adawapempha akuluakulu a chipanichi kuti asinthe tsiku pa zifukwa zina zimene zimachitika kumeneko. Taonani video iyi kenako tiyankhulepo. Zigawenga famumba famba kuphanga maona dimadi mumba kuna president dimanena ife mumba munyangashani watumiza zigawenga kunsuzu zumenyana nda polisi apolisi atoliza futi moti nsaona simenesi kumango nyozo manoti asita chimwenda kani wagwira ntchito kumankhula zopusa zambiri zosagwirisa amatero. This is Chamaliva. Yeah, kwene kutinangira chipani tikumbenge cha Amumba kutinangira chipani tikumbenge cha kutinangira chipani tikumbenge cha kwena Amumba alongosa chifaki Amumba yayi zigawenga famumba famba kuphanga maona dimadi mumba kuna president dimanena ife mumba munyangashani watumiza zigawenga kunsuzu zumenyana nda polisi apolisi atoliza futi moti nsaona simenesi kumango nyozo manoti asita chimwenda kani wagwira ntchito kumankhula zopusa zambiri zosagwirisa amatero. This is Chamaliva. Yeah, kwene kutinangira chipani tikumbenge cha Amumba kutinangira chipani tikumbenge cha kutinangira chipani tikumbenge cha kwena Amumba alongosa chifaki Amumba yayi zigawenga famumba famba kuphanga maona dimadi mumba kuna president dimanena ife mumba munyangashani watumiza zigawenga kunsuzu zumenyana nda polisi apolisi atoliza futi moti nsaona simenesi kumango nyozo manoti asita chimwenda kani wagwira ntchito kumankhula zopusa zambiri zosagwirisa amatero. This is Chamaliva. Yeah, kwene kutinangira chipani tikumbenge cha Amumba kutinangira chipani tikumbenge cha kutinangira chipani tikumbenge cha kwena Amumba alongosa chifaki Amumba yayi Committee members from that constituency, without regional committee members from that constituency, and without monitors from the aspirants. Passing wind, stay focused, eyes on the ball. Zimenezo ndi zimene adalemba Philip Kumumba kuno ku Malawi zitachuka kuti iwowa aluza ma primaries, ndipo adapeza ma
mavoti 5 ndeiwowa adachita posti pa Facebook page pawo kulesa za nkhani imeneyi kunena kuti ayi ma primaries sangachitike ine kulibeko komanso sangachitike ma regional committee members osaziwa ngakhale so constituency anthu awo osaziwa. So zimenezi ndi zimene zachitika kuzimba. So pano tikupasireni zimenezo zachitika ku DPP kuchisi. Tafotokozani chimene chachitika ndi chani? Ifeyo a DPP tinakoza ndibiti wa magalimoto umene tikuutcha kuti Blue Convoy. Tinagwirizana kuti tiyamba lero kummawa, tiyambira pa Mbowe filling station, pa Mbowe ground. Ndondomeko zonse zotsata malamulo a dziko lino tinapanga. Tinapita ku City Assembly, tinalemba kalata. Tinadziwitsanso achitetezo a dziko lino a polisi kuti lero tikhala ndi ndibiti wathu wa DPP kucheza ndi masapota athu sizachiwembu. Komano titasonkhana unyinji wa masapota a DPP atasonkhana pa Mbowe kunabwera zigawenga za Malawi Congress Party. Therefore tinene President Lazarus Chakwera should take my word. You will not bring dictatorship in this country. Yes. You will not bring anarchy in this country. Yes. You will not bring one party state in this country. Richard Chimwendo, I'm telling you, my brother, don't bring one party state in this country. It will not happen. Malawians voted for multi-party democracy in 1994. We are ready. We are ready to defend. We are ready to defend our country. We are ready to die. We are ready to die for our country. Lazarus Chakwera, Richard Chimwendo Banda, kill us. But our children, our grandchildren, they will come and defend this country. Simubweretsa one party state in Malawi. Pano pachi polo chimeja chitikachi pala mene mavulala kapena pa. Anthu athu ambira fulala. But we are ready to defend Malawi. Chitsogolo chikhala chotani? We are backing Lilongwe in full force. Sitigonjera anthu afuna kubweretsa one party state in Malawi. Orandi kwa ila galimoto Chakwera aziwe sindikusiya. I'm going to buy another car and I'll defend. Zandibweleka kwambiri. Awuzidwa kumene aliko. Magalimoto. Koma pano papatika chikolo wosa cha masewera anthu akhapidwa anthu atemedwa magalimoto aphwanyidwa munthu ngoona amene ali magalimoto koma anachita kubwera pa galimoto kwa Pakistani maone atafala mask cholinga chawo ndi chani ife sinapa munthu wina. Tikulandireni kuno ku Dowa kumponera omwe kwachitika zinthu zosakhala bwino pandale omwe tapangidwa attack ndi zigawenga za MCP zomwe zinachinga ndithu paja kwa ino amene maziwa kumponera pa mpambano yolowera ku Nchisi pamene paja anachinga kuyika zimatebulo kuyika zimiyala kuwotcha zimatayala kuti ati chite chipongwe ndipo chipongwecho cha chitidwadi basi yathu imodzi yomwe inali pa ndibiti umenewo inaomberedwa kutsogolo kuja ku engine zomwe zinapangisa kuti engine yake paka ndithu basi yathira pompo. Koma tisanachoke ku Nchisi kuja ndithu tinalandira intel kuti sili bwino ndipo a director of youth tinamva kunena kuti anaziwisa apolisi ndithu Nchisi komanso amponera kuti tikupangidwa target kuti chidwe chipongwe. Koma chodabwisa nchonena kuti apolisi ananyalanyaza ndithu mawu amene aja uthenga umene uja naunyalanyaza mpaka ndithu sanapereke chitetezo chinacho samangoti ati kubwera tikupangani sport tikupangani so tubwera ndithu mpaka ndithu zachitika tukulupira kuti amadziwa ndithu za zomwe zikuchitikawo either anapangidwa advice kuti no apapa inuyo musakapange china chose anthu a DPP amenewa amve kuwawa. Ndiye panopa atipanga ambushi ndithu malo ambirimbiri achingidwa tikachokera paja pamponera kuma kuti tikupita ku Lilongwe malo ambiri achingidwa ndithu kuti chidwe chipongwe ndiye mene mukonera mu galimoto zathu
panopa ndithu zaima security ipanga strategize kuti kodi apapa tiyenda bwanji kuti mpaka tikafike ndithu kulilongwe komanso kuti vice president wathu Alfred Kangata atetezedwa motani nde zokhumudwitsa zomwe zachitika kuno kumponera ndithu kuboma limeneli ladowa anyamata a Congress ndithu kuchita chipongwe kuti ndithu DPP imve kuwawa mpaka ndithu kuotcha basi ya munthu osalakwa ndipo anthu magalimoto ena ija mmayiziwa galimoto ija imanyamula chimanga pa misonkhano ya DPP imene ijaso yaphwanyidwa ndithu magalasi ndithu ndi galimotonso zina zomwe zinali mbuyo mweni mwa ndipiti umenewo wa Vice President Alfred Kangata zaphwanyidwa ndithu. Ndiye zosakhala bwino zulo lomweli tinaona apolisi anaitana ma youth directors from all the parties kukawuza kuti no iwo ngati apolisi agwira ntchito yonesesa kuti ma violence asachitike. Amatero ndikunena kwawo kuti apereka chitetezo kokwanira, koma zomwe takumana nazo pamponera ndi zinthu zosiyana ndi zomwe a Inspector General of Police Mai Yola amanena zana ku msonkhano wawo kuti iwo ndi timu yawo apereka chitetezo kwa chipani china chilichonse makamaka pa nthawi ino yomwe tikupita ndithu ku kampeni ya zisankho zimene zapatatu lomwe dziko lapasidwa somwe kuti likasankhe mtsogoleri wa dziko lino komanso ma MP ndi makhansala. Ndiye ndithu zodabwisa kuti zikuchitika zosiyana, apolisi kunyalanyaza kumachita kuona ndithu kuti anthu achinga osapita ukawalesa ndithu pamene paja, osapita ukachosa zinthu, osapita ukaomba even tear gas kuti anthu aja athawe kuti nsewu upangidwe clear, koma ndithu mpaka zofuna zomwe amafunazo zachitika ndithu. Basi yabwino quantum yanyuwani ndithu ya ku office kwa Vice President Alfred Kangata ndithu yathera pompo pa Mponera Trading Center. Ndiye mati ndikupase update ya situation yomwe ili kuno kumponera boma la Dowa pomwe tachitidwa ndithu chiwembu chosakhala bwino, koma wino kuti zonsezi a Congress nthawi yawo yatha. Chomwe akuchita papa they are trying to instill fear kuti DPP zichita mantha kulowa pa Central Region makamakaso pamene Professor Peter Mutharika alowe ndithu pa Central Region pano kuzapanga misonkhano kuti mwina ayike mantha mwa anthu kuti pasachitike misonkhano because they believe kuti pano ndi pakwawo, koma ndithu akunama DPP sitekeseka ndithu adziwe kuti kwawo kwatha, anapasidwa mwayi osogolera dziko lino kwa zaka 5 ndithu. Pano tikukamba za miyezi 3 ndithu. Wino kuti anthu akugwiritsidwa ntchito achinyamata koma nthawi yatha. Zonsezi zitha ndithu pa September 16, 2025 zonse zikutha ndithu. Nde ino otitsatira athu masapota athu mafuna ndithu kuti mukhale ndi chithunzithunzi cha mene ulendo wathu mene unaliri. Chifukwa chakumasanaku ndiye kumaoneka bwino chifukwa msewu muti mangokumana ndi anthu otichemerera mbali zonse za msewu. Iya tili nanu limodzi akupanga chala mmwamba mpaka ndithu kukafika. Even pa Mponera panali anthu ambiri ndithu omwe amatipanga support, komano kagulu kena ikamene kanachita ano kusaweruzika kuti mpaka akachite chipongwe cha mtundu umenewo. Ndiye timu inapita kwa polisi konko kukauza polisi kuti nauluka somwe manena zimuchita zosiyana, anangochita kakasi kuti kuswa choyankha kuti sopano anena chani fano hafuzana ndi misonkhano malonjeza kuti zonse zitheka. And now mukusiya izizi kumayika anthu miyala inu mukumangonera choncho. Polisi tikupireni bwanji kuti muteteza moyo wali yense pazisankho. Apolisi anangosowa choyankha moti tinakhalanso anthu ena ake minasobwezi mukanamva zina, koma DPP monga amene mtsogoleri wathu Professor Peter Mutharika alili ndife ndithu anthu okonda mtendere. Nde wino kuti ayesesa kutika mantha koma sitikutekeseka. Boma lapita basi, boma lapita. Nde panopa tili some kilometers from the trading center as we go to Lilongwe. Taima pena pache kuti tipange strategize kuti kodi tiyenda bwanji, because intero yatuza kuti malo enaso anyamata achinga ndithu kuti chipongwe chimenechi chichitike. So tikupira kuti mwina mpaka kumponera
amini mpaka mwina ku Lilongwe komabe ndithu zonse zikhala bwino. Ndiye ndikapeza mpata ocheza ndi vice president mwina tiyafunsa kuti tiyankhule nawo kuti timve kuti kodi iwo chipongwe chimenechi moyo wawo akumva bwanji ndi mmene zinthu zilili kuno kumponera kudowa. Ndi vice president akabwera komwe akatsika mgalimoto mwawo tiapempha kuti kodi apapa atiyankhule kuti zinthu zayenda bwanji. Ndiye mati ndikupaseni update imeneyo inu omvera athu, masapota athu achipani chokoma chimenechi, chipani cha DPP. Tikhale tikupangana update imene zinthu ziziyendera ndithu madzulo ano ulendo wathu mpaka ukafika ku Lilongwe ndithu kuti zinthu zayenda bwanji ndipo tafika bwanji. Koma apart from the car, the bus yomwe yaochedwa palibe amene somwina wavulazidwa koma mwina magalimoto angapo amene aphwanyidwa, koma ngati anthu tonse ndithu tili bwino. Zomwe kwambiri chifukwa choti muli nafe mukutitsatira ndithu tizibweranso pakakhala chochitika kuti tiziwuzana kuti zinthu zikuyenda bwanji. Zikomo kwambiri. Zikomo.